Hello sa aton mga pinalangga nga mga amigo kag mga amiga. Sa tanan naton nga mga kanaysyaga, maayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Ini naman ang inyo amigo, ang inyo gwapo nga lolo, Lolo Ilyong. Kag siyempre, si Lolo nyo, Beloy. baote siyempre Kita mo. amo ginaya kon Mo inspired ka. bala. Inspired ka pagid. Inspired ka dapat kagod nga mangin malipayon ka sa adlaw nga tanan. Na, Ikaw pare Miloy, anong nagapahalipay sa imo sa tagsa ka adlaw? nagapalipay siya kon. Oo. Di kun makapamahaw. Amo man ang nagapahalipay sa ako, no? Di ko may pamahaw ka mo da, ari lang kami di Kabalo ka mo. Oo. May ara mga babae nga konbrikan sila sa ila nobyo. Uy, Grabe pagiganing kaon nila. Gamuda-da siya sa kaon. di ka mo na balang ginahambal nila nga iniwan, tapos nag-move on, tapos nagdamo ang kaon. Na, kaya siya. Kung gusto nyo nga makadamo kaon, pag-break ka mo. Uy, hindi naman. Uy. Dapat ipadayon ang matuod-tuod nga paghigugma. Sa aton mga kanaysyaga, basi bago ka palang di bala sa amon nga channel, i-subscribe nyo na ang Naysyaga channel. Agud permi ka mo updated sa aton ginaistoryahan diri sa aton palatuntunan. Heart Hurts Talk Show. Ang palatuntunan sa mga tagipusoon nga ginasakitan. Amo na nga sa sining adlaw, tamyawon nato ng mga tagpalamati nato nga nagatutok. Mga bag-o tabla nga subscriber pa rin niloy. Nagapamati sila subong, no? Thank you gid sa inyo sa kainday Kisya. Subong man sa kay Tatay Romeo dira sa Hinigaran, no? Romeo Pineda, kay sa kay Queenie. Mga nagapamati gid sila subong. Kilala man sila pa rin niloy. Kilala ko na sila. Nagapamati na sila sa aton kay mga taga Home for the Blind bala, nagapamati man sa aton mga taga Blind Cooperative. Kilala ko ba na sila? Sa Iloilo da bala, sa Gispel Blind Massage, pamati man na sila. Pagid kilala ko pagid sila. Siyempre sa Saira Blind Massage sila ni Aki Paloma, ni Terebel Paloma, kag ni Romel Pineda, kag ni Emilio Magbanwa. Kilala ko na siya. Ang ila receptionist na nga gwapa nga si Hana Ariola, kilala man. Puti na siya. Pare Miloy, para sa imo, okay lang bala ang ginatago-tago nga relasyon? Siyempre, okay lang na kung hindi dakpan. Sobra ka naman. Pero, nga ginatago, gid bala ang relasyon? Kung matuod ka man lang nagahigugma, nga abi hindi mo singgit sa tanan nga, palangga ko siya, ginahigugma ko siya. Balo ka, Pre Ilyong. Kung ginatago na kay may rason? May rason. Wala bang guro sa ginatago nga wala rason? Hindi ba mga girls? Mga boys? Ilabi na gid no sa mga utod na nga mga teenager. Dapat paminsaron nyo anay, hindi ang gugma-gugma, kundi eskwela anay mayo. Kay kung makaubra na ka muna, damo na ka muna sa makita, kag damo na sa mapalapit sa inyo. Dapat unahon yung pag-eskwela. Gusto ka mo mag-scholar, Aris Premiloy. Pati ka muna. Kung magnobyo ka mo, panago lang aday. Kita mo lang banwa. Pero kadamo na gid-abi sa mga utod naton nga ginatago-tago ang relasyon kay nahadlok sa ginikanan. Nahadlok magpakigbato. Ara naman sa pagigbato. Sugod naman sa mahal kita, kaya lang hindi kita kayang ipaglaban. Kaya nga aabi, nangarisgar ka magnobyo na hindi ka malam makapakigbato. Amo na natabo sa akon sa una, Premiloy, sa sultiro pa ko. Sa una gidayhan? Oo. Sige. Sa sultiro pa ko, Premiloy, nakanubya ko sa una. May asawa ka na subong? Way pa. Way pa, sige. Si Karen sa una, ginpangaluyagan ko. Sino? Si Karen. Oo. Ginpangaluyagan ko sa una, bonano man to imo. Sus, gintry manamon Galing kay nadakpan kami siyang kinikanan. Yung lagas ko siyang iaamay siyang binial. Binial? Oo, binial na bala nga ihanot siya sa akon. Sa una may tinapay nga binial, pero katilaw ka? Wala pa. Baratihab lang tinapay.
Stick bread yang natilawan ko para miloy. Kaya mo na siya sa pagigugmaya. Kung hindi ka malang niya maarisgada, kag hindi ka makakikibato, hindi pag usuguri ang balatsagon sa iban kag pasakitan. Amo na gani para miloy kay gintry man namon, di kabalo man kami nga basi ko madakpan kami hindi namon mapadayon. Pero gintry namon kinagambal man si nobya ko sa una. O si Karing bala. Sige. Gambal man siya sa una sa akon. Kaya ya ko kuno nga ipakigbato sa panahon nga amo na. Pero siyang ulihi na-realize siya nga do hindi magali kuno kaya kay kabudlay kuno siyang sitwasyon kag kung mag-upod siya kuno sa akon pandisya lamang kuno gyapon ipakaon ko siya. Di masugod sa kasal nyo dan aga pa mo pandisal kag kapilag ang oo, dapat kun tips na bala. O kung magpakasal ka mo, dapat sa kagahon lang para nga hindi na kamo magastuhan sa resepsyon. Pandisal na lang kag kape ang inyo ihanda. Na mo siya. Di mo na gadi mga kauturan, mga kanay siya ka. Di before ka mo magnobyo, siguraduhon yung gid nga sincero ka mo kag makapakigbato ka mo. Kay kakapoy ang halaka good morning ga kakaon ka na ga. Kag pagabot ka lisang tion kung papilion ka. Ikwan, sorry ga, hindi ta kagali kaya nga ipakigbato kay basi maakig si papa, si mama. So kung magdayon na itagliga, hindi ko gali kakaon sa manamit. Por sa tanan hotdog ako makaon. Breakfast nyo hotdog. Pati sa gabi hotdog man. Di kaya siyempre barato lang tag 15 sa una. Yamot subong ka, mahal nga ang gasolina. Ma-miss nyo ang pangabuhi nyo kung naghalin ka mo sa manami nga pangabuhi. Amo na ang paggigugma, hindi lang na iya nga naghigugma ka lang, kundi may mga sakripisyo ka nga dapat nga maagyan. Kung matuod ka nga naghigugma, batunon mo ginaya kung ano man ninyo madangtan nga duwa. Ang importante, ikaw babae, day. Dapat kabalo ka day magpakigbato. Ikaw lalaki, pakigbato man sinday. Istoryahon yung ginikanan. Hindi man na sila nga maasawahay ka mo dayon. Correct. Mas nami gid bala ang relasyon bala kung kaisa labi na gid sa mga teenager da. Nga hindi bala tago-tago kay kabudlay na didto ka mas likod balay ka tabuhay. Nadinig sa lalaki ang mga tiyan nyo. Budlay nga daan, di nami gid kung ara ka mo ya permi sa sanag. Tapos ito blang pagsakit sa tiyan mo, gid pa konsulta mo sa doktor. Ang doktor ay magkabalo, ambot ko nanutog pasakit sa tiyan mo. Tigalit pasakit sa tiyan mo, ala ka panago. Nandito kay mo ya sa likod balay. Na, may hospital likod balay ko puno saging Amo na gani pero miloy nga kabudlay sing pangabuhi nga ginatago-tago ang isa ka relasyon. Kung ako sa inyo, kung matutuod man lang ka mga nagahigugma ipakigbato. Pero sa piyag gabahin, Prelyong, may araman niya reasonable nga pagpanago. Tsakto na. For example, ang ibupi karon niya ginobya, may nobyo, manago ka gid. Siyempre, bisan dalong guro tamburong manago ka Amo na siya. Kung nag-ibog ginobya, may bana. Manago kagid ang imo bi karon nga gin nobyo may asawa. Manago kagid. Pero in short, ang kuan lang daya, ang pinakapunto da, hindi lang ka magsulod sa mga sitwasyon, nga hindi lang man ka mo kasarang kag magmuloboon, man lang ka mo kuning kaso. Kaya kabalo naman ka mo nga sa una pa lamang. Kabalo ka na nga, hindi man gali pwede, pero gintry nyo kay abi mo, pwede. Ano ganing chorus na? Hindi tayo pwede, pinagtagpo, pero di tinaghana. Amo na siya dapat nga kung gambalan ka mo hindi ka mo tinadhana kay way nyo man gin pakigbato. Gin hipos-hipusa nyo lang kung ba? Kung hinihibo jog tanan, kag sa piyak sinagabahid way ka mo nag-success. Amo na nang makasiling ka mo nga hindi tayo pwede. Pero kung nagbuyan na lang ka mo tunga-tunga, kag magambal ka pa nga hindi tayo pwede, pinakdol. Ari labadoro. Ay nako, di marason malang na siya, tiki, pasensya kay nangin mahuyang ko, nangin mahina ko. Saan nga totoo gali? Pati ako naging mahuyag man, kaya nagpadala ako sa kahuyag mo. Tayo mahuyang ka mga duwa. Hindi man niya sila laki, nag-upod-upod man, kay kabalo siya nga luyag. Luyag siya sa babae mo. Siyempre, abi man siyang lalaki mo. Sincero, mga babae. Kaya sa totoo lang, no, ma-agree man ka mo kasi hindi makakanay siya ga. Ang kuwan sinada, ang may poder gidapat nga
pakigbato. Oo. Ang babae, Nanan. okay. Masiling lang kita nga dapat ang lalaki nga pakigbato. Oo. Eksakto pakigbato. ina, eksakto. Oo. Pero kung wisan ro pa na sa kabudlay sa sitwasyon, kung ang babae magsiling nga, yes, I do. Yeah. Ay sus, kabi nga mga laki, mga raskas na malagamis Oo, na. kantuan ko na dayon sa balay nila. Ya, kung Da. magamo na. Ay, hindi ko yung magkangilin yung magkanto. Pag siling mo yan, oo Oo. Oo, ipakigbato, takaga. Oo, di kantuan, takaga. Pero ang lain lang na iya, kung mag-yes I do ang lalaki, kaga wala tupa ang babae. Kagang lain, na pag-abot mo to sa balay, mambal siya. Maway makunagan, kabalo nga makadto di sa. Ano bang lain si Dada? Ate, puli, kaging naluhaan eh. Kaya po na siya, sa tutuod lang, sakripisyo ina ang Oo, pagigugma. pagsakripisyo, Oo. gituod, di kabudlay, bala nga, gapalangga ka lang tapos hindi ka man ka balo magsakripisyo. Kung nagakaon ka da sa buong sang karni, ang tuson mo ginakabasi, kung magdayunay ka mo, kaon lang ka mo, tinapa. Oo, muna bala, kung hindi ka gusto magsakripisyo, praktikal ka pili ka sa tao nga Oo, nga makabuhi. kabuhi sibo. Arab lang, kung ano ginakaon mo sa inyo balay, makaon mo kung magdaunay ka mo. Na amo gina dapat amo na dapat kung nagapalangga kamo kinanglan pilion yo gid ang tao nga kaya man kamo ipagkigbato Oo. kag ang tao nga palangga gid kamo ya. O kung praktikal ka, pili ka sa tao nga hindi mo masyadong ginugma pero may kwarta. Kaya para busog ka sa kwarta Oo, pero para sa kulang amon ka. bi karon ikaw Sa day paggugma. pila ka pa lang biday di 25 years old tapos kami ni lolo mo Miloy galabot na 60 sa 70 di kami pensyon kami day pwede ka man kaupod sa amon. Abo na siya. Amo na siyang ginatawag ngati. Total bisan wala nang kuluyag kay Miloy okay lang. May pensyon man siya. May pensyon man siya, may SS man siya, kompleto man. Abo na siyang praktikal nga gugma. Oo. Ay, hindi nagligugma, praktikal. Oo, why na nagugma? Why na siya? Di ka mambal man lang siya, pre Miloy. Di matunaan man lang niyang gugma. Oo. Kapin pa kung permi ka mo, danay, haksanay. Oo, Dugay, nagsulit. kung maluyag ka lang man na siya. Doon sulit naman ang episode 1 now. Tiyari na ta sa episode 3 ho. Oo. Di abo na siya sa totoo lang. Nga, kung hindi ka man lang willing mag-take sang risgo, Oo. hindi na lang ka magulo intra. Oo. Ay, kaya nga hindi pa ka mo bastante sa pag-abyanay nyo nga friend forever ka mo sa magalindra ka mo ka maglasakitan kag magbululagay ka mo sa Dapat ulit. sina, friends with benefits. Para pa gid. Ay, una mo sina, pre Amo Miloy. na siyang istoryahan ta sa dasun tag Aba, episode. ang friends with benefits. Oo. Oo. Ay, may experience kami nga isugid sa inyo. Okay. Ano ang mangin benepisyo sang mag-abyan nga may benepisyo? O kita Oo. nyo? Na. O kung nag-iban niya nakabaton shop, ang iba niya may abyan lang, may benepisyo pa. Na benepisyo. Oo. Amo na pala kis gusto ko mga abyan para Miloy nang makadulong dibla sa aton pamahaw. Ako na siya. Para lang da sa touchscreen ang amo Gcash. Sigurado ka nga butang mo. Hindi. Mahuya man ta sa inyo mga kanay. Oh, joke lang na namon ni Premilo ya. Kung mahatag ka mo, pati ka na atag lang. Sige mga kanay siya. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati kapag suporta sa aton palatuntunan Heart Hurts Talk Show. Na So, hindi ito kapag balon sa show, mo binunahan ko lang kung sunod siya.